بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل الفقر من شعار الصالحين وجعله أقرب الطرق إلى الله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القوي المتين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المختار الأمين. اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد خير الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه والتابعين وذريته وأتباعه أجمعين. أما بعد. Yang kita hormati, kita cintai para habaib dan alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas anugerah taufik hidayah yang diberikan kepada kita, sehingga kita bisa kembali berkumpul, bertemu di majlis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam atas junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seluruh keluarga, sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة السادسة والسبعون بعد المئة من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله، نفعنا بعلومه وأسراره. Hikmah yang ke-176 dari Al-Hikam, berkata pengarangnya Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, الفاقات بسط المواهب. الفاقات بسط المواهب artinya adalah kesusahan, kesengsaraan, kefakiran itu merupakan hamparan-hamparan bagi pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya bahwa di dalam atau di balik suatu perkara yang tidak menyenangkan kita, di balik musibah, di balik kesusahan, di situ banyak mauhibah, pemberian-pemberian dari Allah kepada kita. إن المصائب والشدائد تقود السالك على بساط القرب من الله تعالى وإلى نيل المواهب منه. Sesungguhnya musibah-musibah, kesulitan-kesulitan, baik musibah itu dialami oleh diri, harta, atau keluarga, musibah-musibah, kesulitan-kesulitan, kesusahan-kesusahan itu sebenarnya adalah menghalau akan seorang salik, akan seorang yang menjalani jalan Allah atas hamparan kedekatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kesusahan itu menghalau atau boleh juga menarik, menarik kita untuk berdiam, bertempat di hamparan kedekatan dengan Allah. وإلى نيل المواهب منه, dan membawa kesulitan itu kepada orang salik tadi untuk mendapatkan berbagai macam pemberian-pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu, hikmah yang sebelumnya menyebutkan bahwa ورود الفاقة أعياد المريدين. Datangnya kesusahan, datangnya kesengsaraan itu merupakan hari raya bagi orang muridin, merupakan kegembiraan bagi mereka, karena mereka melihat, Mereka meyakini bahwa di belakang itu musibah, di balik kesengsaraan, banyak hadiah-hadiah yang diberikan Allah kepadanya. كلما ازداد فاقة وبلاء زاده الله قربة وموهبة. Manakala bertambah itu kesusahan, bertambah itu ujian, bertambah itu musibah, maka bertambah, maka Allah tambah pula kepadanya kedekatan dan Allah tambah pula pemberian kepadanya. Orang yang makin banyak musibahnya, itu makin banyak disediakan Allah hadiah-hadiahnya. Makin banyak jalan untuk dekat kepadanya. قال صلى الله عليه وسلم, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من يرد الله به خيرا يصب منه." رواه البخاري. Barang siapa yang menghendaki Allah dengannya kebaikan, artinya orang ini dikehendaki Allah menjadi orang baik, يصب منه, maka Allah akan berikan musibah daripadanya. Nah, barang siapa yang Allah menghendaki bahwa Pulan bin Pulan itu menjadi orang yang baik, maka Allah kirim musibah-musibah kepadanya. Karena dengan melalui musibah itulah dia akan mendapat berbagai macam anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال أيضا, dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula, "إن الرجل لتكون له درجة عند الله تعالى لا يبلغها بعمل حتى يبتلى ببلاء في جسمه فيبلغها بذلك." رواه أبو داود. Sesungguhnya seseorang itu mempunyai derajat di sisi Allah yang tidak bisa dia capai dengan amal ibadah. Orang ini sudah ditakdirkan oleh Allah untuk menempati derajat tinggi di sisi Allah. Orang ini ditakdirkan oleh Allah untuk menduduki kedudukan yang mulia di sisi Allah. Yang mana kedudukan itu tidak bisa dicapai dengan melalui amal, melalui zikir, melalui salawat, melalui sadakah, melalui macam-macam, kada sampai ke sana. Artinya bagaimanapun amal ibadah kita kada akan menyampaikan kita kepada derajat yang tinggi itu. Sedangkan Allah sudah memberikan kita ketentuan untuk duduk di derajat sana, di martabat itu. Nah, sehingga dia, orang tersebut dibalakan, dibalakan dengan suatu bala di tubuhnya. Maka sampailah dia dengan bala, maka sampailah dia kepada derajat itu dengan yang demikian bala tadi. Jadi dengan sebab bala, dengan sebab musibah yang diterimanya, nah itulah yang menyampaikan dia kepada kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi artinya ada makam, ada martabat yang tidak bisa dicapai dengan amal. Nah, wirid, walaupun 10.000 zikir, kada kawa, kada akan bisa mencapai makam itu. Walaupun satu khatam Quran sehari, kada akan bisa mencapai makam itu. Nah, makam itu hanya bisa dicapai dengan kesabaran, keridaan terhadap musibah yang diterimanya. Nah, bila dia sabar, ridha dengan musibah yang diterima, maka pahalanya itu mengantarkannya kepada derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال أيضا, dan bersabda pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إن الله إذا أحب عبدا ابتلاه، وإذا ابتلاه صبره." Sesungguhnya Allah apabila mencintai seorang hamba, Allah berikan dia bala. Allah berikan dia ujian. Allah berikan dia musibah. Dan apabila Allah memberikan dia musibah, Allah berikan dia kesabaran menghadapi musibah itu. Jadi inilah alasan jua bagi mereka muridin, mereka gembira dengan musibah. Mereka kalau kada datang musibah dalam hari ini, mereka menangis. Menangis. Bahkan ke mana-mana mereka mengadu kepada ulama-ulama, kepada masyayikh. Mereka mengadu bahwa mereka tidak ada musibah pada hari ini. Nah, tidak ada musibah. Karena mereka yakin, mereka tahu bahwa musibah itu akan mempercepat mereka untuk mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Sebagaimana disebutkan di dalam hadis pula, yang artinya bahwa surga diliputi, huffatil jannah bil makarih. Surga itu diliputi dengan perkara-perkara yang tidak disenangi. Jangan berharap kita masuk surga kalau kita kada mau, nah, kalau kita kada mau untuk melalui hal-hal yang tidak disenangi. Handak nyaman haja, handak sugih, handak sihat, handak kedudukan tinggi, handak dicintai urang, masuk surga bighairi hisab pulang, manyamannya. Nah, sugih, handak sugih, kedudukan tinggi, dihormati urang, masuk surga pulang langsung. Padahal Rasulullah sudah menyatakan surga itu huffat bil makarih. Surga itu dikelilingi dengan hal-hal yang tidak disenangi. Nah, makin banyak hal-hal yang tidak disenangi yang datang kepada kita, berarti surga itu makin dekat dengan kita. Makin banyak hal-hal yang tidak kita senangi, ada haja masalah, ada haja musibah, diri, anak, keluarga, harta, ada haja hal-hal yang mengganggu, yang menyakitkan hati. Itu berarti bahwa surga itu makin dekat, makin dekat kepada kita. Nah, kalau hidup kita selalu nyaman, selalu sihat, selalu berlimpah ruah rezeki, nah, itu surga jauh lagi. Surga jauh. Bahkan dekat dengan neraka. Nah, neraka itu huffat bisyahawat. Nah, neraka itu dikelilingi dengan hal-hal yang sesuai selera kita. Nah, neraka itu dikelilingi dengan hal-hal yang sesuai selera kita. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi jangan beranggapan bahwa bencana, bala, musibah itu sesuatu yang menyakitkan, tapi hendaknya kita bisa menerima dengan lapang, dan kita ingat bahwa itu adalah tarikan dari Allah untuk makin dekat dengannya. ثم قال الإمام في الحكمة السابعة والسبعين بعد المئة. Kemudian Al-Imam Ahmad ibnu Athaillah melanjutkan lagi dalam hikmah yang ke-177, masih berhubungan dengan hikmah-hikmah sebelumnya. إن أردت ورود المواهب عليك صحح الفقر والفاقة لديك إنما الصدقات للفقراء. Apabila engkau menghendaki datangnya macam-macam pemberian Tuhan atas engkau, ma'rifah, mukasyafah, pemberian Tuhan. Bila engkau menghendaki datangnya pemberian-pemberian Tuhan kepada engkau, صحح الفقر والفاقة لديك. Maka sahihkanlah, nah, betulkanlah kefakiran itu di sisi engkau, kesusahan itu di sisi engkau. Kalau kita sudah bujur-bujur susah, bujur-bujur sengsara, bujur-bujur fakir, nah, di situ akan datang pemberian-pemberian Allah tadi. إنما الصدقات للفقراء. Itu mengkias dengan zakat. Yang boleh diberikan zakat itu adalah fuqara, Orang fakir. Kalau orang kaya kada bisa dapat zakat. Nah, Allah pun demikian akan memberikan mauhibah, memberikan hal-hal yang mulia bagi orang-orang yang benar-benar fakir, nah, benar-benar kesusahan. Nah, di situ Allah akan memberikan banyak perkara-perkara yang sifatnya laduniyah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن أردت أن يكرمك الله بالفتوحات العرفانية والمواهب اللدنية وأن يجعلك محلا لعنايته وأن يتجلى عليك بألطافه ورحمته فاتخذ إلى ذلك سبيلا باختيار ما يذكرك إلى الله تعالى من الفاقات. Apabila engkau menghendaki bahwa Allah memuliakan engkau dengan keterbukaan-keterbukaan makrifat. Artinya bila engkau hendak dibukakan Allah pintu makrifat. والمواهب اللدنية, bila engkau menghendaki bahwa Allah muliakan engkau dengan ilmu-ilmu ladunni, ilmu-ilmu yang tanpa ada pelajaran dari manusia, yang langsung dari Allah ke dalam hati. Bila engkau menghendaki Allah jadikan engkau tempat bagi pertolongannya, dan bahwa bertajalli Allah atas engkau dengan kelembutan dan rahmatnya, maka jadikanlah kepada yang demikian itu jalan dengan memilih sesuatu yang mengingatkan engkau kepada Allah daripada kesusahan-kesusahan itu. Sebagaimana dalam hikmah yang minggu lalu dijelaskan, bahwa mereka itu tidak sampai kepada kedudukan yang mereka dapat dari Allah, melainkan dengan memilih tujuh atas tujuh. Mereka memilih hidup ini fakir daripada kaya. Karena dengan fakir itu, pikiran, hati mereka kosong daripada dunia. Dan di akhirat jauh lebih nyaman dari orang kaya. Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi yang kaya, yang dikisahkan sosialnya luar biasa. Kada masuk akal sosialnya. Antara lain disebutkan bahwa suatu malam datang ke Madinah 700 ekor unta membawa barang-barang dagangan dari Syria, dari Syam. Unta tu kaya truk ngitu barang dibawanya. Nya kiri kanan ada wadah barang. Jadi di situ ada makanan, ada rempah-rempah, ada hambal, ada pakaian. 700 unta satu malam datang ke Madinah. Ribut urang Madinah. Kaya pasar, lebih pada pasar lagi. Aisyah bertanya, "Ada apa?" Dikatakan orang, harta benda kafilah-kafilah Abdurrahman bin Auf datang. Ringkas cerita, seluruh yang datang itu 700 unta dan muatan-muatannya diberikan semuanya oleh Abdurrahman bin Auf kepada kemaslahatan kaum muslimin dan muslimat. Nah, kita bayangkan, 700 truk datang, penuh dengan barang-barang harta benda, diberikan seluruhnya kepada kaum muslimin dan muslimat. Nah, orang yang sesosial Abdurrahman bin Auf ini dikatakan oleh Nabi, Abdurrahman bin Auf masuk surga bakisut. Kenapa? Karena kebanyakan bisi harta. Padahal hartanya bukan main. Disosialkan untuk muslimin, muslimat, untuk sabilillah. Padahal Abdurrahman bin Auf ini orang fakir, orang muhajirin, asalnya ke Madinah. Orang yang selalu mengikuti perang dengan Rasulullah. Di mana Rasulullah ada, situ ada Abdurrahman bin Auf. Dia kaya. Kaya dengan jalan yang halal. Bahkan Utsman bin Affan mengatakan pemberian Abdurrahman bin Auf itu adalah obat. Obat. Kalau makanan ini kiriman dari Abdurrahman bin Auf itu obat. Karena makanan yang diberikan oleh orang pemurah itu obat. Kalau makanan yang diberikan oleh orang bakhil itu akan jadi penyakit di tubuh kita. Ini orang ini pemalar nih. Ada memberi kita nasi bungkus, jangan dimakan. Itu penyakit. Akan jadi penyakit dalam tubuh kita. Nah, jadi si Utsman bin Affan setiap dikirim oleh Abdurrahman bin Auf makanan atau apa, ini afiah. Nah, ini kesehatan, ini keafiatan. Karena hadiah pemberian dari orang yang sedemikian itu adalah obat. Nah, bagaimana kita bayangkan hebatnya Abdurrahman bin Auf, kealimannya, kesungguhannya dalam beribadah, sosialnya sedemikian rupa, tetap dia masuk surga dalam keadaan habwa. Habwa itu artinya bakisut. 10 sahabat Nabi yang dijamin masuk surga, terakhir masuk surga Abdurrahman bin Auf. Ini orang yang sudah dijamin Nabi masuk surga. Nah, jadi apabila kita hendak mendapatkan kemuliaan dari Allah berupa ilmu laduni, berupa makrifat, berupa macam-macam kebaikan, maka yang pertama kita pilih dalam kehidupan adalah al-faqar alal ghina. Nah, pilih hidup itu fakir. Fakir di sini artinya bukan fakir itu sampai minta-minta, kada jua. Mengemis, kada jua. Nah, itu sudah di luar daripada kefakiran yang dikehendaki, yang terpuji. Nah, artinya fakir kita itu fakir dari berkelebihan. Nah, berkelebihan yang banyak. Yang kedua, kita lebih memilih kedudukan yang rendah daripada kedudukan yang tinggi. Lebih memilih tawadhu daripada takabur. Lebih memilih dukacita daripada gembira. Karena dukacita itu membawa kita ingat kepada Allah, gembira membawa lupa kepada Allah. Nah, jadi kalau kita hendak mendapatkan hal-hal yang mulia tadi, maka pilihlah yang demikian itu, yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله: أتيت فوقفت على سائر الطرق الموصلة إلى الله تعالى فوجدتها مزدحمة بالسالكين. Aku datang berhenti atas sekalian tarikat-tarikat yang menyampaikan kepada Allah. Aku dapati pada tarikat-tarikat itu sesak dengan orang-orang salikin. Umpat tarikat ini penuh dengan orang-orang salikin. Umpat tarikat ini penuh dengan orang-orang salikin. ثم وقفت على باب الذل والافتقار. Kemudian aku berhenti di pintu kehinaan dan kefakiran. Nah, aku pilih jalan kefakiran, jalan kehinaan. فوجدته خاليا. Aku dapati jalan itu kosong daripada orang-orang salikin. Nah, mun jalan tu kosong, lancar kalu tuh. Nah, coba kalau sesak, nah, macet. Jadi di jalan-jalan nang menuju Allah lewat jalan kaya, lewat jalan jadi pejabat, memang itu bisa menuju kepada Allah. Kalau pejabat ini baik, jujur, adil untuk kepentingan rakyat, ini menyampaikan dia kepada Allah. Orang kaya yang seperti Abdurrahman bin Auf menyampaikan dia kepada Allah. Tapi ini sesak kebanyakan orangnya. Bisa macet. Nah, aku lihat ada tarikat yang memilih kehinaan, kefakiran, kosong. Nah, kosong. فاتخذته, maka aku jadikanlah itu jalan, aqraba tariqin musil, paling dekat jalan yang menyampaikan ilallah Subhanahu wa Ta'ala, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi hikmah satu, dua, tiga, empat ini itu berhubungan antara satu dengan yang lain. Alhasil, kesimpulan daripada beberapa hikmah ini, man warada alaihil faqru falyaj'alhu tariqan musilan ilallahi ta'ala. Barang siapa yang datang atasnya kefakiran. Nah, barang siapa yang datang atasnya kefakiran, kada baharta, kada baduit, seadanya. Falyaj'alhu tariqan musilan ilallahi ta'ala, jadikanlah itu jalan yang menyampaikan kepada Allah. Jangan disia-siakan. Mana sudah fakir, kalakuan pulang macam-macam. Nah, ini datang kefakiran, usahanya bangkrut, hutang banyak. Nah, jadikanlah itu jalan yang menyampaikan kepada Allah. Wadhalik, yang demikian, bagaimana caranya membuat itu jalan yang menyampaikan kepada Allah? Pertama, bisabri, dengan sabar. Kada mengeluh ke sana kemari. Yang kedua, warridha, ridha, terima dengan lapang dada. Yang ketiga, wal farah bi syi'aris salihin, gembira dengan syiar orang-orang saleh. Nah, jadi kefakiran itu sabar, ridha, dan kita gembira karena ini merupakan sesuatu yang berharga yang diberikan Allah yang bisa menyampaikan kepada ma'rifatullah. Nah, jadi kefakiran itu jadi jalan yang menyampaikannya. Kalau kita ulah jalan, kalau kita bikin jalan demikian. Wa man warada alaihil ghina, siapa yang datang atasnya kaya. Kalau orang itu sudah dikehendaki Allah kaya, kada kawa miskin inya. Kada beriakan, datang pulang harta. Diberiakan sudah kamarian tadi, malam datangan pulang hartanya. Abdurrahman bin Auf jual sana sebidang tanah sekian miliar duitnya, beriakan semuaan, isuk datang pulang harta. Handak jadi miskin kada kawa miskin. Nah, orang nang fakir pun handak jadi kaya kada kawa jua. Usaha apa itu pina gagal aja, usaha ini juga gagal, ini bangkrut, kada mau. Nah, orang yang datang atasnya kaya, falyaj'alhu tariqan musilan ilallah ta'ala, jadikanlah jalan yang menyampaikan kepada Allah. Kaya apa supaya kekayaan ini nah bisa menyampaikan kita kepada Allah, bisa membawa kita ke surga. Wadhalik, yang demikian, bisyukri, syukur. Syukuri pemberian Allah nih. Nah, syukuri, akui bahwa ini nikmat Allah. Satu. Yang kedua, wal badli wal infaq fi sabilillahi ta'ala. Berikan. Berikan. Nafkahkan di jalan Allah. Allah mengirim kita kekayaan bukan untuk kita, tetapi untuk kaum muslimin yang memerlukan, cuma liwat kita. Bila kita menyimpan, kita khianat. Khianat. Datang semiliar, diberiakan 10 juta, itu khianat. Kalau handak kaya ini menyampaikan ke surga. Kalau kada handak ke surga, simpani ja dalam peti besi sampai mati, kada apa-apa. Kalau mun handak ke surga, kalau handak ke surga, bahwa kekayaan itu jadikanlah jalan menuju Allah. Pertama, disyukuri, akui kekayaan ini bukan karena kepintaran, bukan karena kawan, tapi ini dari Allah. Macam Karun tu kanapa jadi Karun demikian rupa? Karun kada mengakui bahwa itu harta anugerah Allah. Bahkan Karun mengaku, "Ini harta kudapatkan karena kepandaianku, karena kecerdasanku." Akhirnya jadi Karun. Nah, itu orang kada syukur dengan Allah, mengakui bahwa harta itu datangnya bukan dari Allah. Berikan, nafkahkan fi sabilillah. Harta yang kita berikan itulah yang ampun kita. Itu. Kalau kita bisi duit semiliar, kita berikan sejuta, sejuta itulah sebenarnya yang ampun kita. Cukuplah maulah rumah sejuta. Apalagi di surga larang tanah. Surga itu larang tanah. Ala innal jannah ghaliyah, jar Nabi. Surga itu mahal, jar Nabi. Bawakaf sejuta, cukuplah maulah rumah sejuta. Dalam dunia aja kada cukup, apalagi di surga. Kada cukup sejuta. Nah, jadi diberikan, diinfakkan fisabilillah. Ma'a dawamil iftiqar ilallahi ta'ala. Ditambah lagi selalu berhajat kepada Allah. Jangan sampai kekayaan ini membuat kita kurang berhajat kepada Allah. Nah, biasa orang kaya kaya itu. Lawan Allah tuh kurang hajatnya karena dia kaya. Kalau orang miskin itu, wah, hajatnya luar biasa kepada Allah. Begitu orang ada berdoa supaya murah rezeki, aminnya nyaring banar orang miskin tuh. Kalau orang kaya, babaya baamin aja. Inya merasa kaya. Nah, ini ngarannya kurang iftikar. Padahal kekayaan jangan mempengaruhi iftikar kita kepada Allah. Kekayaan jangan mengurangi berhajatnya kita kepada Allah. Wal khaufi minallah, dan takut daripada Allah. Nah, takut kalau ini lanjuran dari Allah, kalau ini jalan ke neraka. Nah, kalau demikian halnya mengelola kekayaan, kekayaan ini pasti akan mengantarkan dia ke surga, walaupun bagisut jua, kaya Abdurrahman bin Auf tadi. Disyukuri, diinfakkan di jalan Allah, selalu berhajat kepada Allah dan takut daripada Allah. Wa man warada alaihil bala falyaj'alhu tariqan musilan ilallahi ta'ala. Barang siapa yang datang atasnya bala. Nah, bala. Jadikanlah bala itu jalan yang menyampaikan kepada Allah. Wa dzalik, yang demikian, bisabri, sabar, warridha, lapang hati, warruju ilallah ta'ala, kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana Quran menyatakan demikian, bahwa orang-orang yang diberikan Allah musibah, lalu dia kembali kepada Allah, innalillahi wa inna raji'un, Allah berikan mereka salawatun wa rahmatun. Wa man warada alaihil afiyah, orang yang datang atasnya afiyah, nah, sihat, makmur, kada ada kurang suatu apa, nah, afiat. Falyaj'alha tariqan musilan ilallah ta'ala. Jadikan pula afiat itu jalan yang menyampaikan kepada Allah. Wa dzalik, yang demikian, bisyukri, dengan mensyukurinya, wa syughlil awqat bil a'mali shalihah, mengisi waktu dengan amal-amal yang saleh, ma'a dawamil iftikar ilallahi ta'ala, serta senantiasa berhajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, itulah kesimpulannya apa yang kita baca dalam beberapa hikmah terakhir ini. Orang yang miskin, dengan kemiskinannya dia dapat surga di akhirat, di dunia dapat ma'rifat. Orang yang kaya, dengan kekayaannya lah mestinya dalam dunia dapat ma'rifat, di akhirat dapat surga. Orang yang kena bala, penyakit macam-macam, jadikanlah tu jalan menuju kepada Allah. Di dunia dengan dapat ma'rifat, di akhirat dapat surganya Allah. Orang yang sihat walafiat, lapang, tenang, jadikanlah itu jalan menuju Allah. Dengan syukur, mengisi waktu dengan kebaikan, dan senantiasa berhajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya hikmah yang ke-178. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، الله بها، الله. الله بحسن الخاتمة، ويا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه سلموا تسليما. اللهم صل وسلم.